Na matasere ni iTaukei Land Trust Board, da kerei meda dua tale mada na noda vakavinavinaka ena noda vakasausau. Vinaka vakalevu sara Salimoni Karusi na kena liutaki na sere, ka vaka tale ga kina na turaga na CEO, kemudou kece sara na vakailesilesi ena tabana na iTaukei Land Trust Board, vinaka vakalevu sara. Era duidui vakabauta vaKarisito, duidui valenilotu tale ga. Ia era lako ena vuku ni cakacaka, ia ni rawa ni ra vakatikitikitaka e dua na gauna me ra vulica kina na sere oqo, kei na nodra mai tiko rawa tale ga, sa ka levu na vakavinavinaka. Dua tale mada na noda vakasausau vei iratou na matasere levu na iTaukei Land Trust Board, na isolisoli levu era mai tauca e 1,286 na dola, 45 na sede. 1,286 na dola, 45 na sede. Sa cavuti saka tiko na vakavinavinaka levu sara. Salavata na vakanuinui vinaka ena vukudra na qase levu kei na vunivola levu. Kalougata na tabana ni veiqaravi na iTaukei Land Trust Board. Vinaka vakalevu na kena tokoni tiko na lotu, kena maroroi tale ga. Ka taucoko eda vakayacora, e sega ni mataboko na Kalou me sega ni raica na ka eda cakava. Ia ni rawa ni nanumi tiko na nona lotu meda mai duavata kei na lotu Wesele, na kena vakacaucautaki na Kalou ena sere, sa ka levu kina na vakavinavinaka.